Ében, bonjour zot tout é bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de cette semaine, un groupe que nous reçoit qui vient de l'ouest ou du sud, à mon avis du sud de l'île de La Réunion. Le groupe i apèl Marmay Gayar. Mé pa ke Marmay lé la avèk nou zordi dan sèt émisyon-la. É Richard laba i fé amoin in ti sign parske son kaméra lot koté lé mal réglé, mé lé pa grav, nou lé an live, nou lé avèk in pakèt dalon, na Laurent, na Julie, na Aline, na Katia, Katchi, koman i di, koman i di ? Di amoin in kou. Kachira, néna Cédric, néna Kenza, néna Tinout, néna Maxime, épi na Johanna, na pa ke Marmay la, laba. Richard i oi azot, zot tout la. Koman i lé ? Sa va ? Salut La Réunion. Sa va ? Marmay Gayar, Marmay Gayar. Kisa i pé di amoin, Marmay Gayar, i vien ousa, se non-la ? Alor, bin, Marmay Gayar, an fèt, i vien d'in kamarad amoin, i apèl Nicolas Maloubar. O kontrèr, mi fé in gro big up, koté Bastèr laba. Hein. Alor, néna Nicolas é in ot kamarad osi, i apèl Sylvain. In gro big up osi pou Sylvain. É bin, voilà, nou la komans zoué in ti pé maloya, é apré nou la désid fé in group. É sé Nicolas la donn nou non Marmay Gayar, konmsa. Kom nou té yèm lanbians, banna i di, ah, toultan zot lé gayar, zot lé gayar, bin voilà. É konbien d'tan i dir se group-la ? Bin, le group néna 5 an. 5 an déza ? 5 an déza, ouais. É avèk konbien de morso zot aktif konmsa ? Bin la, nou néna in album de kat morso, vien sortir ? Vien sortir. Ouais, ouais. É i apèl koman lalbum, hein ? Bin, lalbum i apèl Oté Dada. Oté Dada. Oté Dada. Ouais, d'ayèr, sé in morso, sa, talèr zot va pétèt fé anou se morso-la, la osi, hein. Ok. Oté Dada. Sa, donk, sé le promié album. Apré, nou néna in klip osi. I vien sortir. Voilà, nou néna in klip osi, i apèl Oté Dada. Bin voilà, le klip Oté Dada. Voilà, hein, voilà. Dakor. É i rakont anou in ti pé nout vi lontan, amoin èk mon bann dada, kom i parl le morso alor, hein. Ouais, ouais, ouais. Kèl vi nou la amené lontan, koman nou té lèv, koman nou té fé le matin, shakinn sa rod son ti pon yé zèrb, son ti bourèt de boi, i ariv, nou manz in ti morso de pin, nout vi lontan alor. Ouais, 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 ouais. Nou té pti, nou té zoué in pé, ah, té manz de pin, de ri dan tan lontan la. Hein ? Dan tan lontan, té manz de pin, bien de ri. Bin, té manz ri shofé, défoi, kan té ri shofé, té manz ri shofé, kan lavé poin, té manz de pin èk luil. Hein, dakor. Eh, zot i apèl Marmay Gayar, i vé dir ke la poin gramoun anndan la, hein ? É kisa néna konmsa kom moun avèk nou la, la ? Kom gramoun mèm, bin, la poin gramoun, le pli vié, bin. Prézant in ti kou le bann madam, mi kroi néna Julie, hein ? Julie, sé ou ? Hein ? Ah, Julie, ou lé la, mi oi ou la, la. Julie, bonjour. Eh bin, ah, osi fé parti Marmay, koi. Oui, oui, bin, le group i apèl Marmay Gayar, kosa ou fé, hein ? Marmay. Fé parti. Ah, osi, dopi 5 an. Oui. Hein, korist. Oui. Shant osi in pé. Oui. I donn in ti kou d'min, i ékri in pé osi de tan zan tan. Parske, di amoin, kisa i ékri dan zot group la ? Bin, sé Laurent. Sé Laurent ki ékri. Oui, oui. Hein ? É zot lé dèrièr pou le kèr. Oui. Voilà, pou donn in ti kou d'min avèk le kèr. I donn le kou d'min avèk le kèr, hein. Voilà. Kisa néna ankor apré a koté, hein ? Kachara. Kachindra. Kachira. Kachindra. Kachindra. Dakor, alor, bon, Katmandou, mi koné ousa i lé, mé sèl-la, mi koné pa ankor ousa i lé. Ah, osi, i shant ? Oui. Ouais. Le kèr oubien i shant in ti pé de tan zan tan an avan ? Le kèr, in pé de tout. In pé de tout. In pé de tout, alor, hein, bèl gayar, alor, hein. Mé kisa se gran marmay lé abiyé an marin, la ? Té la, la, avèk in ti krokodil su son t-shirt, la, hein ? Bin, moin, sé Jonathan. Jonathan, ouais, hein. Ah oui, pikèr. Sinon, oui, amoin, pikèr. I éséy toush in ti pé a tout. Hein ? Akoz banna i apèl aou Tinout ? Bin, Tinout, bin, zistoman, sé Dada. Hein ? Mon gran Dada, la Dada nou, ah, Laurent, sé pa Dada ? Laurent, sé mon Dada, moin. Ah bon ? Mon vré Dada. Ah, le vré. Voilà. Dakor, alor, lé bon, hein. Donk, du kou, la fami la donn amoin le non la, la di, ou apèl Tinout. Kri amoin Tinout. Oui. Kosa ou vé mi fé ? Bin ouais, ou kontinié. Kom li lé né, la di, ou apèl Jonathan. Hein ? La pa mon avi. Bin, tout demoun i kri amoin koman, bin, lé bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein, alor, Tinout, hein, ou di amoin in ti kou la, out pikèr la, la, devan, dési lé marké Marmay Gayar, hein. Nou va lir la. Out morso banbou la, i dat de konbien zané, sa ? Eh, bin, sa, sé dopi le débi. Dopi le débi ? Amoin 5 an. Oui. É, bin, kom ou oi, la, in pé Ah, in pé abimé. Voilà. Ou fine tap dési li, hein. La fine bien donn ali son afèr. Ouais, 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 ouais. É pourtan, li èm aou. Li suiv aou partou dèrièr. Voilà. Ou la vi ? Hein ? Ben oui. Voilà. Nou néna ankor dot pèrsone lot koté laba, hein. Kisa nou néna konmsa la, hein ? Pas ali in ti kou le mikro, voilà. Hein ? Ah, ou sé ki ? Moin sé Aline. Aline, hein ? Oui. É Aline, ah, ou shant osi, nou la vi dopi talèr la. Mi shant, i fé 2 moi mi intèg le group é mi lé fièr parske, ben, pou in foi, pa, mi kritik pa konm i di sa, hein, mé na dé shanson konm la maloya, ben, ou konpran pa kosa pou di. Ouais, ouais, hein. Mé an langaz, ou konpran pa kosa pou di. La, lé an kréol, mi konpran konm pou di, sé mon lang natal, é ben, mi lé fièr reprézant le group osi. Ah bon ? Shant in pé dan le group. Ben, dakor, ben, nou va voir sa talèr alor, hein. Dakor. 2 moi dan le group alor ? Oui. Hein, ou pran pou in marmay oubien in adilt ? Ah, lé dé. Ah, lé dé, alor. Lé dé, lésansièl sé véyé jenn. Mé bon, é apré, zot na kèlkin ki manage azot in ti pé, hein ? Oui, voilà. É sé Cédric, hein ? Cédric, koman sa va ? Ah, sa va, sa va, mèrsi. Sa va, hein ? Alor, lé difisil de manager dé marmay konmsa ? Marmay gayar, anfin, mi di marmay, mi kontinié a dir marmay, moin, hein. I dépan dé moman. Na dé moman lé bon, lé pas cool, mé apré, lé vré ke le travay lé rid. Hein ? É ou néna énorméman de shoz a fèr. Bon, mé apré, sé in vokasion arivé konmsa. Moin la pa désidé, ma voulu donn azot in ti kou d'min. É voilà, konm i di, hein, ma voulu sortir banna de tèr, fé ariv azot flèr. Hein. É zordi, voilà. Dakor. É kisa la arozé apré ? Voilà. Hein ? Ah, ou ? Pa kisa la arozé, mé sé la, tout i aroz. Akonpagn anou dan le projé la. Tout i aroz, in ti pé dolo dési. Voilà, hein. É la, na in paké bann marmay gayar osi, té la, hein. É zot la, hein. Ah, ou d'min la, mi plin madam, hein. Parske, non, non, ou mèm. Avèk koi ? Hein, Johan. Oui, avèk Johan. Johan, Johan, hein, out min la, la i doi èt dir konm galé bord mèr, sa, non ? Ah, non. Non, ou lé sir ? Non, moin, mi fé tout, mé polivalan, mi fé tout. Ou zoué, parske, ah, ou lé roulèr. Mi fé roulèr, mi fé saxi, kayanm. Ou zoué in ti pé de tout, alor ? Voilà, polivalan. Hein, dakor, alor. Sa fé déza 1 an, nou lé ansanm, le group. Dopi konbien d'tan ? 1 an. 1 an, hein, dakor. Oui, é nou lé bien kontan, é tout morso, ou koné par kèr ? Parske zot na dé troi morso, zot aktif la, hein ? Oui. Hein, Laurent, ou gingn dir amoin, Cédric, pardon, hein, konbien ? Oui. Ben, anou, an fèt, nou néna 15 morso lé fé déza. Ouais. É la, nou travay dési dot osi an mèm tan. Lézot morso, mi pans ke va parl in ti pé osi, kèl vi nou la pa mené ankor zordi, bann marmay la pi rèspé, tousala, bann moun la fine alé, fine kit anou osi, nou èmré bien parl de zot osi in ti pé. É voilà. Dakor. Mi pans ke nora ankor pou kontinié si Bondié i vé, hein. Tout lé bann morso, sé ou mèm ki ékri tout lé bann morso ? Voilà, mi ékri, mi konpoz, mi fé tout. Sé moin, an fèt, ki fé tout, voilà. Ouais. É apré, ou na ankor dot artis, dot mizisien, la, hein. Banna laba, bann gran marmay konmsa, la, hein. Hein ? Mé apré, sé le pli vié. Hein ? Ah, ou sé ki, Maxime ? Ah, moin, sé Maxime. Maxime, pli vié ? Ah, moin, sé le pli vié. Ah, di pa out laz, parske isi na rienk marmay. Mé bon, koman ou sa, ben, moin, mi aport in ti plis kan mèm, ben, dan lontan, mi koné banna, mé mi di, moin, ma grandi dan maloya. Ouais, ouais. Mi fé sèrvis kabaré, tousa, mi koné sa bonpé, mé maloya, dan lontan, mi dedan dopi tan pti, an fin de kont. Hein, hein. Mé ziska zordi, mi di, ouais, moin, mi èm sa. Ou yèm sa, hein ? Ah, oui. Ou lé plis ke maloya kabaré oubien maloya tradisionèl, maloya féstiv, konm i di sa ? Moin na kan mèm asé d'èkspérians kan mèm, mi di, oh, mi koné in ta d'artis. Mé amoin, de tout fason, ben, mi aport banna déza, késtion mizikal, é ben, nou konpoz, détroi, nou konpoz ansanm, késtion la mizik. Si néna in kasad pou trouvé, ben, nou travay ansanm. Voilà. Dakor, alor, hein. É Superman, li, laba, sé ki ? Hein ? Ah, moin ? Hein, Superman, hein ? Ah, ben, moin, mi apèl Henrik. Oui. Ben, moin, sé mon bann kamarad, mèm la kour, la mèm. Ah, hein. Mi yèm maloya osi, ben, la, i vé bien akonpagn azot in ti pé, bat in ti pé karé avèk zot. Ah, dakor, alor, super. É dan le group la, hein, mi sa voir pétèt Cédric, hein, Cédric, dan le group Marmay Gayar, zot lé konbien o total ? Au total, si, une bonne 13, 13, ouais. 13 pèrsone. 13 pèrsone, ouais. La, lé pa tout ankor lé la, mé domaz, hein. Ouais, hein. La pa tout lé la, mé si tout té la, ben, nou noré plis de, ben, koman dir sa ? Ouais, plis de sharm, koi, si ou vé bien. Hein, dakor, alor. É zot album, le dernié album, sa la sorti, le kat tit la, le promié album, hein. Promié album. Lé disponib aktièlman in pé partou, lé toujour dan lé bak. Ben, an fèt, sra disponib bientôt. Dizon, nou la pran anou a la va-vit, nou la fé lantré an studio an inn semèn. Lantré an studio, le clip tout de suite dèrièr. Apré, sa la été kan mèm in gro travay pou nou, an fèt, ouais. Sirtou moin, le kou a droit, a gosh, pas kou d'fil, tousala. Lété vréman konpliké. Erèzman, nou na kamarad su le koté. Bin, kamarad mizisien mèm, in ti koukou a Fanouzouk. Ouais. É a Doudou. Épi Brian, ke la donn anou in koudmin vréman pou la jakèt, le klip, é lantré an studio. Épi mésyé Richemond, studio Ti Kafé, Ligne des Bambous. Donk voilà, sé gras a sé pèrsone-la ke nou la pu avansé vréman, koi. Sé banna la donn anou le vré koudmin. Mé apré, sesi di, sé du travay, sé du boulo. Ouais, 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 hein. É Laurent, sé ou ki fé tout la mizik, sé ou ki lé in pé le meneur, le chef d'orchestre, ouais, ouais, sé ou ki mèn dovan, sé ou le chanteur prinsipal osi. Alor, talèr nou diskité avan lémisyon, la, ou lé plis maloya festif oubien maloya kabaré ? Ah, moin, sé plito, la, in ti pé mélanzé lé dé, mé mi vé rès dan mon tradisyon maloya tradisyonèl, alor. Ouais, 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 ouais. Mi vé kontinié si la rout la é voilà. Hein, dakor, alor. É an mèm tan, bin, mi èmré bien osi pas fé in gro big up osi, tout sèt la pa ni zordi, nana Florence, Bébé, Yanis, Brandon, Tiwil, Kaël, épi tout sa nana dèryèr, na oublié alor, hein. Dakor, alor. Mé mi pans ke ma di tout, Florence osi, Florence sé konm in dézièm in pé manager pou nou osi. Dakor. Domaz li lé pa la, mé in gro big up pou zot, hein. Ah ouais. Le morso far ki fonksyone bien aktyèlman, le non de zot album i apèl konmsa, le non de zot klip osi i apèl konmsa, é le tit osi du morso ke zot sa fé la, i apèl konmsa, i apèl Oté Dada. Sé koi se morso-la an dé mo ? Bin, Oté Dada, bin, an dé mo mèm, mi diré, ma fé se morso pou fé repans amoin in ti pé mon vi lontan avèk banna ke nou la oublié, hein. É mi pans ke kan banna osi, zot va gard le morso, zot va gard le klip, zot sera toushé osi, parske ma fé sa avèk le kèr pou pa oublié sa nou sort, kosa nou té fé lontan. Dakor, alor. Mi lès azot fé se morso-la, i apèl Oté Dada. Lé bon ? Ok. Hein ? Alé, lé parti alor. Té dada, rapèl aou kan nou lété pti dada. La fami té ménaz pa nou dada. Té ménaz pa nou zot. Rod manzé kabrioté. Tienbo. Té dada. Dada. Rapèl aou kan nou lété pti dada. Nou souvien dada. La fami té ménaz pa nou dada. Té ménaz pa nou zot. Rod bourèt de boi oté. Té dada, rapèl aou kan nou lété pti dada. La fami té ménaz pa nou dada. Hey, rod manzé kabrioté. Tienbo. Té dada. Dada. Rapèl aou kan nou lété pti dada. La fami té ménaz pa nou dada. kan nou lété pti dada. La fami déménaz, pa nou dada. Hey, rann manzé kabrioté. Sé bon. Dada. Deman, dé. Wouh. Ha, ha. Déménaz pa nou, zot. Dé dada. Rapèl aou kan nou lété pti dada. La fami déménaz pa nou dada. Hey, rann manzé kabrioté. Ankor. Sé bon. Ha, ha. Anou roulé. Dada. Ménaz pa nou zot. Dé dada. Ében, nou rovoila, nou rovoila avèk Laurent toujour, in, avèk se morso Oté Dada. Ouais. In, i fé transpiré, ah, se morso-la, in. Ah oui, oui. In, in, in. É pi, bann morso i bouz konmsa. Oui, anou, nou yèm fé bouzé. Oui. Nou yèm, amoin spésialman, mi yèm anvoyé. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà, moin la vi sa, in. É apré, néna dé morso osi, la, in pé pli dous osi, in. Néna dot morso, la, in ti pé pli lan, pou aprésié. Mé la, sé le morso pou lanbians. Ah, néna in pé d'moun la di amoin konmsa, zot i fé in pé défoi dé maloya, maloya pléré. Zot i fé osi sa ? Rarman, mé... Rarman, mé i ariv. I ariv, i pé arivé nou fé osi, mé lé rar, vréman rar. Ouais. In ? I ariv, in ? É sa mèm, néna pétèt dé morso, pétèt, in pé lan. Ouais, ouais. Maloya pléré, mé sinon sa... É déza ariv azot de fé osi dé morso konmsa, dé maloya in pé dousman, dousman, rienk avèk in bob, par égzanp, in. Oui, amoin spésialman, kan mi ékri mon bann morso, bin, mi oblizé pran in instriman défoi. É konm la kaz, moin néna in ti pé tout instriman, bin, défoi, mi asiz si mon roulèr, épi mi fé mon morso, mi éséy fé. Kan lé pa bon, bin, mi pran mon triang, mi pran mon satir, oubien mi pran in not, épi voilà. Dakor. Mi lé toujour avèk in instriman, la. É, mi sa, ouais, in ti kou, banna, ma vi, banna, le kèr dèrièr, i donn paké dan le morso, la, in. É i fo kouraz pou shant avèk li konmsa, parske li donn paké dovan, sa va, li. Fo zot suiv ali, in. In ? Suiv ali, mé sé suiv ali. In ? É lé fasil de travay avèk Laurent, oubien in pé difisil ? Li kri in pé si zot, in pé de tanzantan, oubien, parske moin la vi zot maloya la, lé organizé sa, néna dé, sak i apèl dé stop and go, i arèt, i repar, i machin, sinkronizé, in, é tousa, in. É sirtou avèk banna, avèk zot satir a koté, é tousa la, in. É koman i lé dan la vi de tou lé jour, lé fasil oubien lé plis ou moin konpliké ? Lé répétision i dir lontan oubien sa va vit ? Sé in lèt a la pos, lé répétision ? Non, mé répétision, défoi, i ariv an tan k'èt imin. Lé normal ke i ariv, i kri in ti pé, si laba i koz in ti pé, i diskit, sirtou dan lantrènman. Lé normal ke i romèt anou in ti pé, romont in ti pé nout bretèl, konm di banna. Ouais. É, mé sinon, sa va, sa va, nou lé kan mèm, vé dir, nou som dé zami. Nou lé kamarad, alor. Ouais. Nou lé kamarad. Nou fami, nou fami, kamarad avan. Nou lé konm in gran fami dan le group. Ébin, nou na lantant. Dakor. É ousa zot i antrèn, la poin voizin koté i fé in pé dézord, parske maloya, sé in afèr i fé dézord, sa, in ? Ouais, ouais, in ? É la poin in pé voizin koté. Zistoman, bin, anou, nou antrèn dan park Tardif, Bastèr laba. Ouais. Bin, mi pans ke défoi, oui, banna i pran in ti pé la kolèr, parske na dézord souvan laba dan le park. Ouais. É an plis, nou vien antréné la semèn. É mi pans ke i déranz in ti pé otour, mé banna i èm osi, an fèt. Ouais, ouais. Anba, sé in... In gro big up azot ? Ah oui. Ouais, dakor. Gro big up pou Bastèr, in. Lé bon, alor, in. In not morso avan nou sa fini lémision dan in ti instan. I apèl Lontan moin lavé larzan. Voilà, bin, Lontan moin lavé larzan, sé pou bann kamarad nana si la rout, défoi, ma romarké, koméla, domoun i ariv dovan lo bar, bin, i domann aou toujour in ti nafèr pou boir, mé azot, zot la pa anvi lèv zot pié pou alé rod se ti piès la pou boir. Défoi, ou la bezoin ti limonad ou in nafèr, mé défoi, fo mèt de tèt ke fo lèv dopi lo matin pou gingn ti limonad lo soir. Sak i vé dir ke tout zot bann morso la, sé osi in mésaz a pasé a dé pèrsone ki vèl bien antann sur tout lé shoz de la vi, koi, in ? Voilà, in ti pé, oui. Le travay an partikilié, in ? É apré, tout sèt, bin, nana moun isi i fé bann zafèr lé mové osi, défoi, pou dot moun. In ? Bin voilà, lo morso i parl in pé tousala an mèm tan dedan. Dakor, alor, OK. In ? Bin, ékout, Richard lé pré lot koté, tout lé fine kalé. Nou fé se morso la ? Nou fé. Sé bon ? Apré, nou rovien apré, in ? Alé. Sé bon, larg. Lontan moin lavé larzan, kamarad té ni mon min. Alala, moin la pi larzan, moin lé konm in shien, moin lé dan somin. Lontan moin lavé larzan, kamarad té ni mon min. Zordi moin la pi larzan, moin lé konm in shien, moin lé dan somin. Té lontan moin lavé larzan, kamarad teni amon min. Alala, moin la pi larzan, moin lé konm in shien, moin lé dan son min. Lontan moin lavé larzan, mon kamarad teni amon min. Zordi moin la pi larzan, moin lé konm in shien, moin lé dan son min. Lontan moin lavé larzan, kamarad teni amon min. Alala, moin la pi larzan, moin lé konm in shien, moin lé dan son min. Lontan moin lavé larzan, kamarad teni amon min. Zordi moin la pi larzan, moin lé konm in shien, moin lé dan son min. Kamarad pas koté moin, li fé konmsi li oi pa moin. Li koné ma abitié boir lo rom, li la fé ésprè pèy in vèr dovin. Kamarad pas koté moin, li fé konmsi li oi pa moin. Li koné ma abitié boir lo rom, li la fé ésprè pèy in vèr dovin. Kamarad pas koté moin, li fé konmsi li oi pa moin. Li koné ma abitié boir lo rom, li la fé ésprè pèy in vèr dovin. Hey ! Sa mi roulé. Sak ou la fé pou moin, kamarad, sak ou la fé amoin. Sak ou la fé pou moin, mi di aou Bondié va koriz aou. Hey ! Kamarad sa. Sak ou la fé amoin, kamarad, sak ou la fé pou moin. Sak ou la fé amoin, mi di aou Bondié va koriz aou. Hey ! Lé bon. Toi la pèy domoun dan son min, poni tap amoin. Alala, zot la pa gingné, toi la pi mon non sou in gro galé. Hey ! Ah, kamarad. Ah. Toi la pèy domoun dan son min, poni tap amoin. Alala, zot la pa gingné, toi la pi mon non sou in gro galé. Hey ! Bravo ! Ha, ha ! Moin néna rèspé pou mon fami avèk mé zami. Si ou lé pa mon fami, may may pa tro dèrièr mon do. Sak ou la fé amoin, kamarad, sak ou la fé pou moin. Amoin di aou sa. Sak ou la fé amoin, mi di aou Bondié va koriz aou. Moin néna rèspé pou mon fami avèk mé zami. Si ou lé pa mon fami, may may pa tro dèrièr mon do. Sak ou la fé amoin, kamarad, sak ou la fé pou moin. Sak ou la fé amoin, mi di aou Bondié va koriz aou. Mi di aou Bondié. Mi di aou Bondié va koriz aou. Mi di aou Bondié. Mi di aou Bondié va koriz aou. Eh, mi di aou Bondié. Mi di aou Bondié va koriz aou. Oh, mi di aou Bondié. Mi di aou Bondié va koriz aou. Eh, mi di aou Bondié. Oui, mi di aou Bondié. Oui, mi di aou Bondié. Oui, mi di aou Bondié. Hey ! Ében, nou rovoila, nou lé la ankor, nou lé la ankor pou finalizé sèt émision i apèl L'artiste de la semaine. Zot lété l'artiste de cette semaine, zot tout, in, le groupe Marmaye Gayar, in, in group ki vien de Saint-Pierre, voilà, nou la di sa, in, de Basse-Terre. Basse-Terre, oui. De Basse-Terre, in, é avèk in album lé sorti ke nou va retrouvé bientôt, in klip ke nou vèra la tout de suite dan in ti instan, i apèl Oté Dada, épi in ta, in bonpé marmay avèk nou zordi la, in, gran marmay, sa. Voilà, sa, in gran, gran marmay, mé marmay kan mèm, in. Voilà. Alor, Marmaye Gayar. Marmaye Gayar. Alor, le group Marmaye Gayar, na dé projé ? Ben, oui, oui, néna bonpé de projé dan nout tèt é ma lès le manager an parlé, parske le manager, in. Sé le manager ki kontrol sa. Alor, Cédric, i paré ke sé ou ki manèz lé projé osi ? Ben oui. In pé oblizé, parske lé vré ke bébé néna in gro travay a fèr su le koté. Étan lidèr du group, dan lantrènman, le soir, tout sa la, bon, nou lé parti boulo, ma préfèr rékipèr pou moin pou linstan. Apré, kan li nora laz volé, ouais, mèt dan son zèl pou pousé. Non, ouais, vréman, mé li vé pa tro, tro. Mé amoin, i fé amoin plézir vréman donn azot in koudmin parske, voilà, i vé ke na lontan, voilà, pou travay, bos, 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 mé apré, a in moman doné, i fo dékolé. Voilà. Dakor, lé projé, néna, lé plin. In, d'ot album pétèt, d'ot klip pétèt osi ? Ben, nora, oui, ben, mi pans ke nora, oui, ben, nora in ot klip an préparasion pétèt débi d'ané, nou va prépar in ot pou débi d'ané la. Ben, nou va, de tout fason, nou va fé la sirpriz, in. Dakor, alor, OK. Nou dira pa tout de suit, mé nou va fé la sirpriz. Lé bon, lé bon, alor. OK. É in ti remèrsiman pétèt, lé fiy, in, avan nou sava, in, pou bann demoun, zot i fé in ti pé dézord é ke i déranz azot in ti pé tro, pétèt in pé momon ou papa ke défoi i donn in ti koudmin osi, ou sinon, lé jan ki tourn otour de zot. Ben, nou remèrsi tout le moun, tout sèl la èd anou. Sirtou pou komansé la, nou vien komans, le group i fé lontan lé la, mé lavé poin de dévlopman. Mé, ben, la, kom nou la trouv mésyé Cédric, nou remèrsi ali parske, ben, li la fé avans, i la fé déblok le group, koi. Bin, nou remèrsi, bin, mésyé Richemond, Fanou, sèt la komans bien dékol anou. Apré, bin, Sylvain, sa la fé komans anou maloya. Nou la komans zoué maloya avèk li, nou oubli pa. É bin, Florence osi. É bin, tout le moun, in, tout sèt ma la oublié, in ti koukou azot, remèrsi amoin, remèrsi. Dakor, alor, OK, in. In ti remèrsiman osi, pétèt ? Bin, nou, nou remèrsi osi le bann ti sèk lé pa la zordi, Mehdi, Roxane, Léa, Mia, Ryan, tout sèk le bann ti lé pa la souvan avèk nou. Dakor, alor, OK. In. An tou ka, mèrsi bien zot tout, in. Nou lété dan sèt émision i apèl L'artiste de la semaine. Zot lété l'artiste de cette semaine, in. Na kèlkin na pétèt in ot ti remèrsiman a fèr, pétèt, in, Laurent ? Bin, moin, mi èmré bien remèrsié osi, bin, nout manager, parske li fé in super travay pou nou. É in gro big up pou Kanal Austral osi. Dakor, mèrsi bokou alor. Mèrsi azot osi. Bon, nou retrouv la proshèn foi alor. OK, pa de sousi. In, nou té dan lémision. Mèrsi Kanal Austral. Mèrsi, mèrsi. É apré nou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt. Té dada, rapèl aou kan nou lété pti dada. La fami té ménaz pa nou dada. Rod manzé kabrioté. O té dada, rapèl aou kan nou lété pti dada. La fami té ménaz pa nou dada. Rod bourèt o boi oté. Té dada, rapèl aou kan nou lété pti dada.